Gue di sini aja. Bang, yuk. Ganti-gantian tuh. Tuh ganti-gantian. Tong. Ngapain lu bikin rakit? Hah? Takut kebanjiran lo? Iya, ya. Dengerin nih, Matt. Sekarang kan lagi musim hujan. Jadi kita itu kudu siap-siap. Siapa tahu aja pas hujan tetap banjir. Entang udah siap-siap rakit dong. Jaga-jaga. Iya, Tong. Itu baru bener, ya. Diam lu. Tong. Hujan dong, hujan. Mana? Mana? Bahaya, bahaya. Rasain lo. Emang enak keguyur banjir lo. Ya Allah, tolong berilah kesabaran buat Entong ya Allah. Semoga yang menyakiti Entong dapat pelajaran. Amin. Udah penyanyi. Assalamualaikum Abang Pok semuanya. Waalaikumsalam. Iya, semuanya tenang. Bentar lagi Pak Sabar mau ngasih rambutan. Dah. Daripada rambutan mendingan duren. Biar kena pala lu. Bok, sambutan. Lalu. Begitu. Sambutan. Bilangnya Pok laki. Maksudnya kayak begitu, Pok. Ya, ya udah kalau begitu Pak Sabar, silakan Pak Sabar. Udah sambutan lu berdiri aja di sini, Dim. Ya apa? Dedemenan aja nih. Semua tenang-tenang ya. Tenang lah pada ya. Pada seluruh warga, saya ingin menghimbau. Karena adanya musibah banjir terjadi di sebelah kampung kita, gimana kalau semua memberikan dan turut serta untuk memberikan perhatian dalam pertolongan? Waduh. Cocok, cocok. Loh, Pak Sabar. Bagaimana caranya? Orang kita semua kagak bisa berenang. Kesian dulu nggak bisa berenang. Terus terang ayah juga nggak bisa. Ya udah, gini aja. Gimana kalau kita bikin rakit yang bagus, ya? Untuk membantu mendistribusikan barang-barang yang diperlukan oleh mereka. Tepat itu. Bener. Dan dengar-dengar Sintong udah bikin rakit ya, Tong ya? Wah, bagus tuh, Tong. Ya, mana Hebat. Anak siapa dulu dong, Pak Ustadz? Entong dibangga-banggain. Rakitnya cuma dari bambu, jelek. Jangan dilihat barangnya jelek atau bagus, tapi niat dia membantu orang yang susah. Nah, itu. Gimana, Ustadz? Betul, niat yang penting. Ya udah, kalau gitu kita sekarang bubar, ya. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yuk. Pada zaman Nabi Nuh alaihi salam, ya, Nabi pernah bikin perahu yang gede sekali, ya. Sampai-sampai Nabi sempat dihina dan dicela. Aduh, Ustadz, ngapain Nabi Nuh bikin rakit gede-gede? Iya. Emangnya dia takut banjir ya? Iya. Iya, dengerin dulu nih, Met. Pak Ustadz belum kelar nih ceritanya ya. Jadi, pada saat itu banjir datang, air bah datang. Nah, pengikutnya, umatnya Nabi Nuh itu pada selamat karena perahu yang gede tadi. Oh, itu. Pak Ustadz, Tong juga lagi bikin rakit. Perahu, Tong, bukannya rakit, tapi nggak apa-apa deh. Paling juga jebol. Ya nggak apa-apa ya. Insya Allah ada manfaatnya apa yang kita buat. Nah, kayak rakit tuh. Kalau misalkan banjir datang, kan lo bisa naik rakit. Akhirnya selamat deh. Nggak kelelep. Ya udah, kita lanjutin lagi pengajian hari ini ya. Jangan lupa kita baca dulu Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Waduh, Tong. Rakit lo cakep amat. Iya dong, bikinan entong. Wah, ini sih bangsa 20-an orang sampai se-RT mah muat nih di rakit lu. Kan buat nolong orang. Sengaja entong bikin gede. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz. Tak elah, ini rakit buatan lo, Tong. Iya, Pak Ustadz. Masya Allah, bagus banget ya. Aduh. Cakep ya Pak Ustadz rakitnya. Ini baru rakit, Tong. Mantep nih. Pak Ustadz, pengen juga ya naik rakit ya, entang ya, cakep ya? Cakep. Rakitnya cakep, anaknya juga cakep ya. Itu Emaknya? Juga. Emaknya juga. Pak Ustadz. Ayo pulang duluan. Pak Ustadz, ayo tunggu di rumah. Assalamualaikum. Dia ngambek lagi. Tong, Pak Ustadz ngajar ngaji Jamila dulu ya. Assalamualaikum. Salam. Ayo, Pat. Ayo, Pat. Kesini lagi ya, Pak Ustadz ya. Jangan lupa loh. Hah! Nggak kena kan, Pan, ya? Ha! Ini rakit lebih bagus daripada punyanya Entong. Iya nggak? Bos, namanya perahu karet. Tahu sih, Bos, norak banget sih. Ah, pajak ya namanya. Yang penting kan bisa ditaikin di air. Oh, yaudah, yuk. Yuk. Mau ngapain lu? Kita tuh mau nyoba. Ini perahu karet bisa apa kagak? Iya. Yeah. Sembarangan. Gue yang nyoba, bukan lo. Pelit. Tahu nih. Udah cepetan naik ah. Norak banget. Cobain, Bos. Iya, Bos. Duduk ah. Aduh. Tuh badan jangan keberatan sama dosa. Iya. Oh, ngaco aja lu ngomong. Udah diri. Lu mau naik apa enggak? Mau. Ya udah tiupin. Ah, Kagak, nggak usah sih. Ya tiupin. Lu mau naik gak? Mau. Ah, buruan. Buruan, gue di sini aja. Buruan, yuk. Ganti-gantian tuh. Tuh, ganti-gantian. Buruan. Sang kodok. Kenapa Samin mirip kodok? Makanya muka gua kayak kodok. Muka lu kerak kerok. Buset, lu ngebalas aja lagi. Waduh. Julung-julung. Ya, bangun lu. Enak aja lu duduk di situ. Ini belum kering. Buset. Waduh, tanah gua grepetan begini dah. Dasar biang kurap. Ngapain gue mesti ngomong? Lu pan tahu gue lagi ngechat. Lu nya aja yang dongo. Lagian lu bego sih jadiin warisan. Ah, lu kayak goblok aja lu. Ngomong dong, ngomong. Jangan sampai terjadi. Lin. Apa? Kalau sampai rakit ini terjadi atau sudah kelar, you mendayung, I untuk menaik. Gimana? Waduh. Ya, barangan lu kalau ngomong. Yo deh, jarin gue yang ngedayung. Ampe tengah gue jorogin lu. Mampus lu. Wah, ilah Lim. Gue keblangsak amat sih jadi temen lu. Lagian nih rakit gue bikin bukan buat lu. Ini gue bikin khusus buat gue sama Fatime. Ya enggak? Kalau lu mau ngikut, lu gue ikat pakai tambang. Gue eret-eret tadi belakang. Ya, lu kejam amat sih, Lim. Lah gue udah kayak guguk. Sungguh terlalu. Lagian lu mau ngikut-ngikut aja lu. Ini nih kalau udah jadi, gue mau naik berduaan. Gue bisa bermesraan sama Fatime. Kayak di film-film ya enggak? Mudah-mudahan aja lu nggak tenggelam. Kayak yang di TV-TV tuh. Ya, lu boleh disirik aja lu. Udah bantuin gue ngecat. Teh, pokoknya mak yakin rakit mak paling keren dari semua rakit orang-orang kampung di mari. Emak, yang penting tuh bukan bagusnya, bukan kerennya. Yang penting bisa nolong orang atau kagak. Wih, enak aja. Mak bikin susah-susah bakal nolong orang. Kecuali Bang Salim no yang kelelep baru mak tolong. Udah minggir-minggir. Mak mau nyobain. Udah paten belum ya? Bagus ya, kayak yang di film Titanic. Titanic, Mak.